Nyob zoo rau tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, thiab nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus, thiab tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Es zoo siab kawg nkaus uas nyob li lub caij nyoog ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub sij hawm, kuv tau rov qab los mus npaj npaj tau txoj me dab neeg Pov Kis Tsawb lawm thiab. Nyob li Pov Kis Tsawb ntu ntawm no ces kuj yuav yog ntu 57 kiag lawm thiab. Nyob li Pov Kis Tsawb ntu 57 ntawm no los kuj yuav yog ib ntu uas muaj ntau lub ntsiab lus thiab tham tau txawv txaus ntshai los ze zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Es yog li no thov nqua hu thiab coj caw yaus tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsis hais nej nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov laug sia nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Pov Kis Tsawb ntu 57 ntawm no. Thaum pib mus kom txog ntua thaum xaus seb kuv ho yuav muab piav thiab tham tau txawv txaus ntshai los ze zoo mloog li cas. Es cia kuv muab piav thiab tham xws li nram qab no rau tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg tau mloog mus ib nyuag pliag, es ua tsaug ntau. Tom qab lub sij hawm caij nyoog uas Pov Kis Tsawb os, nws tau nrog nws tus xib fwb nkawd mus kawm cov txuj ci qaug cawv tag lawm, ces nkawd ob leeg thiaj tau taug kev thiab nqes los mus rau puag nram lub vaj hauj sam. Thaum nkawd rov qab los mus txog rau puag nram lub vaj hauj sam ntawd, ces nkawd thiaj li tau los mus tswj li xeeb thiab los mus txheev khawv koob. Nyob rau kaj ntug hnub tshiab os, ces Pov Kis Tsawb nws mam li nrog nws tus xib fwb nkawd mus kawm cov txuj ci tes taw tuj ntsuj los yog tus pas caum ciav uas yog tus qws ntaus div cov tes taw tuj ntsuj ntag. Yog li ntawd tus xib fwb ntawd thiaj li tau coj Pov Kis Tsawb os mus rau puag nram ib lub zeeg tiaj. Lub zeeg tiaj nram no muaj lub pas dej mas ntsuab xiab thiab muaj cov xyoob ntoo mas npog lwj luam xwb ntag. Pov Kis Tsawb thiab nrog rau tus xib fwb laus ntawm no, nkawd ob leeg thiaj tau tuaj mus txog ntua rau puag nram lub pas dej nrad. Nyob rau ntawm lub pas dej ntawd ces ua ciav dej ces ntws rov li laub li laub os, thiab tsis tas li ntawd ua ciav pom cov me ntses mas nkag lees toom nyob rau ntawm lub pas dej ntawm no xwb lauj. Lub pas dej ntawm no yog lub pas dej uas ntsuab xwb xiab thiab muaj cov nplooj suab nrog rau cov nplooj ntoos mas npog lwj luam rau ib cheeb tsam ntawm no xwb ntag. Tib tus dej ntws rov li laub li laub ntshiab swb si los puag pem roob los ntag. Ces Pov Kis Tsawb nws nqa rawv nws tus pas caum ciav thiab sawv nyob rau ntawd, thiab nws yeej ev rawv nws rab ntaj xob laiv. Ces Pov Kis Tsawb os, nws thiaj li tau saib nws tus xib fwb maj mam qhia ib qib qib zuj zus los ntawm cov txuj ci pas qws ntaus dev ntawd ntag. Qhia rau Pov Kis Tsawb lauj, ces Pov Kis Tsawb nws thiaj li maj mam kawm thiab maj mam pib kawm, kawm los mus ua ntu zus rau peb hnub rau puag tom qab no, ua rau Pov Kis Tsawb nws thiaj li tau maj mam kawm thiab maj mam nco thiab maj mam cim ib qeb lawm zuj zus os. Pov Kis Tsawb nws yeej yog siv zog tag nrho nws lub peev xwm los mus kawm cov txuj ci tes taw tuj ntsuj ntawm no yam siab kawg nkaus li ntag. Pov Kis Tsawb nws twb kawm tau cov txuj ci tes taw tuj ntsuj qaug cawv thiab nrog rau xya lub xib teg hauj sam ntawd lawm, thiab kuj tau los mus pib kawm uas yog zaj khawv koob ntawm no ntag. Pov Kis Tsawb pib los mus kawm siv cov tes taw tuj ntsuj los ntawm pab pawg qws ntaus dev ntag. Ces Pov Kis Tsawb fiav sawv sis rau ub rau no, yog tib tug tub hluas zoo nraug ntxiag, tuav rawv tus pas caum ciav thiab fiav sawv sis xwb ntag, nplawm rov phij phooj phij phooj tom no tuaj mus, ua rau ib cheeb tsam ntawm no ces nroj ntsuag ces ya txi nqug xwb lauj. Pov Kis Tsawb nws yog ib tug tub hluas uas zoo nraug ntxiag, thiab kuj muaj txuj ci tes taw tuj ntsuj yam siab kawg nkaus li ntag. Tom qab uas Pov Kis Tsawb tau los mus nrog tus xib fwb ntawm no nyob lawm, ces Pov Kis Tsawb nws thiaj li tau pib los mus kawm txhua tsav txhua yam, thiab kawm txoj kev zoo thiab kawm txoj kev tswj lwm xeeb los ntawm uas yog tus txiv yawg hauj sam ntawm no. Tus txiv yawg hauj sam ntawm no pib qhia uas yog cov tes taw tuj ntsuj pas qws ntaus dev ntawm no rau Pov Kis Tsawb. Tus txiv yawg hauj sam ntawm no tau qhia li 10 hnub rau puag tom qab os. Lub sij hawm caij nyoog laug los tau 10 hnub rau tom qab ntawd, ces Pov Kis Tsawb nws twb yeej cim tau tag nrho uas yog txhua txheej txheem los ntawm cov tes taw tuj ntsuj pa qw ntaus dev ntawd tag nrho. Ces Pov Kis Tsawb nws thiaj li tau fiav sawv sim nws tus pa qw ntaus dev ntawm no, nplawm rau fij fwj tuaj tom no tuaj mus, mas tuaj cua ntxiag rau ib cheeb tsam ntawm no xwb tag. Ua rau tus xib fwb ntawm no saib Pov Kis Tsawb os, kuj yog ib tug neeg uas tshaj lij thiab kuj muaj txuj ci tes taw tuj ntsuj yam siab kawg nkaus li lawm ntag. Tom qab ntawd ces tus xib fwb thiaj tias, Me tub, wb twb tuaj kawm tas ntuj li no lawm, yog li ntawd ces wb rov qab los rau puag pem tsev es mus rau pem lub vaj hauj sam pem tso. Ces Pov Kis Tsawb thiaj tias, Ua li ntawd xib fwb. Ces Pov Kis Tsawb os nws thiaj li tau los mus rau puag pem nws tus xib fwb. Tom qab uas Pov Kis Tsawb thiab Pov Kis Tsawb tus xib fwb nkawd tau mus kawm txuj ci nyob rau puag nram lub pas dej ntsuab nyob rau nrad, tom qab uas Pov Kis Tsawb tau nco tau txhua txhua txheej txheem lawm, ces Pov Kis Tsawb tus xib fwb thiaj tias, Me tub, cov txuj ci tes taw tuj ntsuj ces kuv yeej qhia tag li no rau koj lawm xwb nawb, es koj rau rau siab kawm nawb mog. Tsis paub tias lub sij hawm caij nyoog ces ceev lawm zuj zus xwb, es koj npaj koj tus txhib kom txhua nawb, thiab npaj txhij txhua lub sij hawm uas koj yuav mus ua hauj lwm nawb mog. Ces Pov Kis Tsawb thiaj tias, Ua li ntawd xib fwb. Ces Pov Kis Tsawb tau los mus kawm cov txuj ci tes taw uas yog tus pa qw ntaus dev ntawm no cov txuj ci khawv koob ntag. Tom qab ntawd Pov Kis Tsawb kuj nco tau txhua txheej txheem tag lawm. Ces Pov Kis Tsawb nws thiaj li tau los mus kom tes taw tuj ntsuj nyob rau ntawm lub vaj hauj sam os. Ho nyob li ntawm tus xib fwb ntawd, ces nws yeej los mus tshwj li xeeb thiab qe qhov muag nyob rau ntawd xwb ntag. Pov Kis Tsawb pib kawm thiab pib xyaum nws cov tes taw tuj ntsuj los ntawm tus xib fwb ntawm no tau qhia rau Pov Kis Tsawb ntag. Pov Kis Tsawb rau siab ntso kawm xwb lauj. Xyoob ntoo ces ntsuab xwb xiab, ib cheeb tsam ntawm no ces yeej hnov tej me kab me noog quaj zog pes zaws rau ib cheeb tsam ntawm no xwb, thiab xyoob ntoo ces loj li loj ntsuab xwb xiab xwb ntag. Pov Kis Tsawb nws thiaj li tau maj mam los mus kawm cov txuj ci ntawm no, thiab maj mam los mus kom txuj ci tes taw tuj ntsuj lauj. Tus xib fwb ntawm no qhia txuj ci tes taw tuj ntsuj rau Pov Kis Tsawb tau los ob lub hlis nkaus lawm. Pov Kis Tsawb nyob rau ntawm no ntev kawg nkaus li lawm ntag. Tau ob lub hlis nkaus lawm, ces Pov Kis Tsawb nws twb kawm tiav tag nrho tej txuj ci tes taw tuj ntsuj lawm. Ces Pov Kis Tsawb nws thiaj li tau pib los mus kom txog cov tes taw tuj ntsuj ntawm no. Pov Kis Tsawb tus xib fwb thiaj tias, Me tub, tej txuj ci uas kuv muaj thiab tej txuj ci tes taw tuj ntsuj uas kuv kawm los ntawm kuv cov xib fwb ntawd, ces kuv yeej qhia tag nrho rau koj lawm, thiab yeej tsis tshuav ib qho twg uas kuv yeej tsis tau qhia rau koj. Yog li ntawd koj tsum rau siab ntso kom koj cov tes taw tuj ntsuj ntawm ko kom nws muaj zog tshaj qub tuaj mus. Yeej paub tias koj yeej kawm tau zoo, thiab koj yog ib tug neeg tshaj lij. Hais txog phab kawm tes taw tuj ntsuj ntawm no xwb ces koj yeej tshaj lij txaus lawm, thiab tsis tas li ntawd los mus rau phab ua ntaub ntawv ces koj yeej kawm tiav log lawm. Kuv yeej paub tias koj tau muaj ib tug xib fwb tau qhia thiab cob qhia koj los puag thaum me me lawm, thiab tus xib fwb ntawd nws tsis yog ib tug tib neeg yaj ceeb, tiam sis nws yog ib tug tib neeg nruab yeeb, thiab tau khaws koj coj koj coj los mus tu, thiab tau qhia txog tej txuj ci tes taw tuj ntsuj los ntawm qauv txos taum Hmoob ncaws lub tsis muaj duab ntxaus thiab ncaws lub dav npuaj dav tsuab tom no tuaj mus, thiab tseem qhia ntau tsav ntau yam rau koj kawg nkaus. Qhia txog phau ntaub ntawv uas ua teb chaws nyob rau hauv lub nroog tib si rau koj, thiab tau muab ob phau ntawv txuj ci khawv koob cob rau koj lawm, thiab ob phau ntawv ntawd yog ob phau ntawv muaj cheej, thiab hais txog txoj kev ua tsov rog nyob rau ntawm lub teb chaws muab rau koj tag nrho lawm me tub. Yog li ntawd, txhua tsav txhua yam ces nyob rau ntawm koj xib teg xwb mog. Yog hais tias koj xav kom koj muaj yeej ces nyob rau ntawm koj xwb. Yog hais tias koj xav kom koj yog ib tug neeg tshaj lij, ces koj tsum rau siab ntso thiab ua hauj lwm kom hnyav kawm kom hnyav, mas koj thiaj li tuaj yeem tiv thaiv tau koj tus yeeb ncuab nawb mog. Me tub, txhua tsav txhua yam ces tsuas muaj rawv yam li kuv hais xwb. Yog li ntawd koj tsum rau siab ntso kom tes taw tub ntsuj thiab rau siab kawm, es koj thiaj muaj cuab kav kov yeej koj tus yeeb ncuab nawb mog. Ces Pov Kis Tsawb Nws thiaj tau hais rau nws tus xib fwb hais tias, Xib fwb, ua li ntawd kuv mam ua ib yam li koj hais, thiab kuv mam li rau rau siab kaw tej txuj ci tes taw tuj ntsuab ntawm no kom tshaj li qub tuaj mus, thiab kuv yuav tuav kom tau txhua tsav txhua yam. Ces tus xib fwb ntawd thiaj tias, Me tub, kuv yeej paub tias koj yog ib tug neeg tshaj li lawm, tiam sis kuv yuav qhia ib txoj khawv koob ntawm no rau koj nawb. Txoj khawv koob ntawm no yog ib txoj khawv koob uas yog tswj cov khawv koob nyob rau hauv koj lub cev, kom nws fwj tau txhua tsav txhua yam, thiab ua raws li koj siab xav, thiab koj yuav tuaj yeem tswj tau cov khawv koob ntawd nyob nrog koj lub nruab nrog cev, thiab ua rau koj yog ib tug neeg uas muaj txuj ci thiab fwj tau cov khawv koob ntawm no yam zoo. Yog li ntawd kuv yuav tau qhia zaj khawv koob ntawm no rau koj lawm. Ces Pov Kim Tsawb tus xib fwb hauj sam ntawm no thiaj hais li ntawd rau Pov Kim Tsawb os. Ces Pov Kim Tsawb nws thiaj hais tias, Ua li ntawd xib fwb. Ces tus xib fwb nws thiaj li hais tias, Me tub, zaj ntawm no mas yuav tsum tau los mus kaw nyob rau puag saum roob tsuas na, mas yuav muaj ob lub pob tsuas nyob los mus sib ze, thiab xyoob ntoo mas loj li loj xwb. Yog li ntawd, koj kom tes taw tuj ntsuj, hnub no ib hnub tso kaj ntug hnub tshiab, kuv mam li coj koj mus kawm zaj khawv koob ntawd. Ces Pov Kim Tsawb thiaj hais tias, Ua li ntawd xib fwb. Ces Pov Kim Tsawb nws yeej rau siab ntso kom tes taw tuj ntsuj los ntawm tus pas caum ciav, siv cov txuj ci tes taw tuj ntsuj los ntawm pab pawg qawm ntaus dev ntag. Ces Pov Kim Tsawb nws yeej rau siab ntso kawm thiab yeej tsis sov li ntag. Ces Pov Kim Tsawb tau siv cov txuj ci tes taw tuj ntsuj qawm ntaus dev ntawm no txog ntua qib cuaj kiag lawm, thiab kuj yog ib tug neeg uas tshaj lij thiab muaj txuj ci tes taw tuj ntsuj siab kawg nkaus li ntag. Ces Pov Kim Tsawb nws thiaj li tau los mus kom tes taw tuj ntsuj nyob rau ntawm lub qab ntoo ntawd, thiab muaj ib tsob ntoo mas loj tsis loj, ntsuag xwb xiab xwb ntag. Ces Pov Kim Tsawb nws kom tes taw tuj ntsuj nyob rau ntawm no ib hnub rau tom qab, ces Pov Kim Tsawb nws thiaj tau rov qab los mus so. Nws so los siav lawm ces nyob rau kaj ntug tag kis os, hnub tshiab khwb khi puag tim npoo ntuj tuaj, ces Pov Kim Tsawb tus xib fwb thiaj li tau coj Pov Kim Tsawb los mus rau puag saum ib lub roob tsuas. Lub roob tsuas ntawm no mas laus taws thiab ua rau ib cheeb tsam ntawm no mas ntsuag xwb xiab xwb ntag. Xyoob ntoo loj tsis loj, hnov me kab me noog ces quaj zog pes zaws xwb ntag. Ces Pov Kim Tsawb nws thiaj li tau los mus kawm tej txuj ci tes taw tuj ntsuj ntawm no yam siv zog kawg nkaus li ntag. Ces Pov Kim Tsawb nws thiaj li tau npaj nrog nws tus xib fwb nce los rau saum lub roob tsuas ntawd. Tom qab uas nkawd nce los mus txog rau saud, ces lub hnub liab plub pliv puag tim npoo ntuj tuaj xwb. Ces Pov Kim Tsawb tus xib fwb thiaj tias, Me tub, yog li ntawd nyob rau ntawm no na, es kuv yuav qhia rau koj. Ces Pov Kim Tsawb tus xib fwb nws thiaj li tau txheev zaj khawv koob ntawd thiab qhia tswj yus cov khawv koob ntag. Ces Pov Kim Tsawb thiaj li tau txheev zaj khawv koob ntawd tuav tswj tag nrho Pov Kim Tsawb cov khawv koob uas Pov Kim Tsawb tau kawm los muaj ntawd ntag, ua rau Pov Kim Tsawb lub cev mas kub lug thiab ncho pa lug xwb ntag lauj. Ua rau Pov Kim Tsawb mas rais los mus yog ib tug neeg uas tshaj lij kawg nkaus li ntag. Pov Kim Tsawb tus xib fwb pib qhia zaj khawv koob ntawm no rau Pov Kim Tsawb thiab hais rau Pov Kim Tsawb tias, Me tub, zaj khawv koob ntawm no yuav yog ib zaj khawv koob uas zoo yam li lub nkuaj los yog zoo yam li lub rooj vag uas muab koj cov khawv koob ntawm ko kaw tag nrho lawm, yuav ua rau koj cov khawv koob ntawm ko mus ua phem tsis tau rau lwm leej lwm tus, thiab yuav ua rau koj cov khawv koob ntawm ko koj tuav tau zoo thiab ua rau koj tswj tau koj tus kheej yam zoo. Yog tias ua tib neeg nyob txawj txuj ci khawv koob ntau dhau lawm, ces kuj yuav muaj kev phom sij rau koj lub nruab nrog cev thiab. Nws muaj ntau tsav ntau yam coj los mus sib tov lawm, ces yuav ua rau koj tswj tsis tau thiab yuav ua rau koj lub cev mas mob ntsis qhi xwb ntag. Tom qab ntawd ces koj kuj yuav tuaj yeem rais los mus yog ib tug dab phem uas yog cov neeg nyob rau sab yeeb teb ntawd thiab. Yog li ntawd, txhua leej txhua tus kawm txuj ci khawv koob lawm, yuav tsum tau muaj zaj los tswj, thiab yuav tsum tau muaj zaj los tuav tib si thiab. Yog tias koj yog ib tug neeg tshaj lij dhau lawm es koj tsis muaj cov khawv koob uas los mus tuav txog cov ntawm no, ces yuav ua rau koj tom qab ntawd koj muaj hnub nyoog siab lawm, koj yuav tuaj yeej tswb tsis tau cov khawv koob ntawm no, thiab yuav ua rau cov khawv koob ntawm no rov qab los mus tom koj, thiab yuav rov qab los mus ua phem rau koj tib si thiab. Vim yog cov khawv koob ntawm no nyob ntev rau hauv koj lub nruab nrog cev lawm, ces nws yuav zoo yam li tus xyw uas yuav sawv los mus muaj xyw muaj dab lawm. Yog li ntawd mas nws yeej yog ib yam muaj cheej heev li. Yog li ntawd, txuj ci khawv koob ntawm no mas nws tsuas yog lo lus thiab cov lus uas yus tau txheev los ntawm yus tus nplaig xwb, thiab cov khawv koob ntawm no mas nws yog ib hom uas tib neeg yeej tsis pom, tsuas yog pom ntsais tsias xwb. Yog tias tus neeg txawb yam li koj lawm mas koj tuaj yeem pom thooj nkaus yam li tej txuj ci los yog tej teeb tsa uas nws yuav laig liab laig ntsuab ntawd ntag. Tiam sis koj yog ib tug neeg uas koj tsis txawb no ces koj yuav tsis pom dab tsi li, tsuas pom ces tos nco tuaj cua ntxiag xwb ces koj twb ntog rau poog lawm. Nws yog ib yam uas muaj kuab thiab txaus ntshai kawg nkaus li ntag. Pov Kis Tsawb nrog Pov Kis Tsawb tus xib fwb, nkawd tau kawm zaj khawv koob ntawm no los tau ib hnub tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag, hais rau Pov Kis Tsawb tias, Me tub, zaj ntawm no yog ib zaj khawv koob uas loj, thiab yog ib zaj khawv koob uas muaj cheej, thiab zaj khawv koob ntawm no tuaj yeem yog ib yam li lub roob vaj hlau uas kaw koj cov khawv koob lawm, tom qab koj muaj hnub nyoog lawm, ces koj yuav tau txheev zaj khawv koob ntawm no koj cov khawv koob tag li xwb. Yog li ntawd me tub, xyuam xim koj tus kheej nawb mog. Kuv qhia kuv tej txuj ci tes taw tuj ntsuj tag nrho rau hnub no yog hnub kawg nkaus ntawm uas kuv txoj kev qhia rau koj lawm. Txuas ntxiv li kaj ntug mus lawm, ces kuv yuav tsis muaj dab tsi uas yuav los qhia rau koj lawm, thiab txhua txhua yam khawv koob ces kuv yeej qhia tag nrho rau koj lawm. Thiab me tub, cov txuj ci khawv koob ntawm no koj yuav tsum coj los mus ua txoj kev zoo thiab pab niam txiv laj mej pej xeem xwb. Koj tsis txhob coj los mus tsim kev ntxhiab ntxhov rau niam txiv laj mej pej xeem nawb mog. Thiab cov khawv koob ntawm no, tom qab koj txawj lawm, koj yuav txais ib tus thawj tim twg los koj yuav tsum saib nws tus kheej kom zoo, thiab yuav tsum ntsuas nws tus kheej, seb nws yog neeg siab luv los siab ntev, thiab nws yog neeg siab ti los siab nqaim. Yog li ntawd, koj yuav tsum tau ntsuas nws tus kheej kom zoo. Yam khawv koob twg tsim nyog qhia rau tus neeg ntawd, mas koj mam li qhia xwb nawb mog. Cov txuj ci uas kuv tau kawm thiab kuv tau muaj los, ces kuv yeej qhia tag nrho rau hnub no rau koj lawm nawb mog. Cov txuj ci tes taw tuj ntsuj, cov khawv koob uas yog tswj cov saw toj ntawd los kuv twb qhia rau koj tag lawm, thiab cov txuj ci tes taw tuj ntsuj uas yog txuj ci qaug cawv ntawd los kuv twb tuaj yeem qhia rau koj tag lawm, thiab nrog rau xya lub xib teg hauj sam ntawd los kuv twb qhia rau koj, thiab kuv twb muab tus pas caum ciav thiab nrog rau txoj qe hlawm uas nqa puag hauv zaj teb los, los yog txoj hlawm kub ci ntag. Txoj hlawm ntawm ko yog ib txoj hlawm uas dub nciab, thiab nws muaj ntau tsav ntau yam sib tov. Yog li ntawd koj khaws tib zoo nawb mog, tsis txhob cia poob rau cov neeg phem tes. Yog tias poob rau cov neeg phem tes lawm, ob yam khoom ntawm ko yuav tuaj tawm tsam nrog rau koj mas yuav muaj cheej heev li na. Mas koj tsum tau xyuam xim koj tus kheej tiag tiag. Ces Pov Kis Tsawb nws thiaj tias ua li ntawd xib fwb. Ces tom qab ntawd ces Pov Kis Tsawb thiab Pov Kis Tsawb tus xib fwb nkawd thiaj tau rov qab los mus nyob rau nram vaj loog vaj hauj sam nrad lawm. Ces Pov Kis Tsawb tau nrog nws tus xib fwb nyob lub hli ntawm no kom ib lub hlis ntxiv thiab, Pov Kis Tsawb mam li hla ntawm no thiab tawm ntawm qhov chaw ntawm no mus no ntag. Tiam sis ua ciav Pov Kis Tsawb tau kawm thiab tau kos nws cov txuj ci tes taw tuj ntsuj uas nws muaj ntawd, siv nws xya lub xib teg hauj sam coj mus kos tes taw tuj ntsuj thiab siv nws cov khawv koob cov txuj ci qaug cawv los mus rau cov txuj ci qw ntaus dev txog ntua qib cuaj ntawd rau Pov Kis Tsawb tib si thiab ntag. Pov Kis Tsawb rau siab ntso kawm kawg nkaus. Hnub no Pov Kis Tsawb kawm ib hnub nyob rau ntawm lub vaj hauj sam ntawm no txog ntua hnub thib ob los Pov Kis Tsawb yeej kawm Pov Kis Tsawb tej txuj ci ntawm no, thiab nws kos txog nws cov khawv koob uas yog txheev yees siv los mus cuaj leeg thiab xya leeg thiab peb leeg ntawd ntag. Pov Kis Tsawb los kuj tau txheev Pov Kis Tsawb zaj khawv koob ntawm no thiab siv cov txuj ci ntawm no ntau yam kawg nkaus li ntag. Tib pliag ntshis Pov Kis Tsawb lub cev hloov nkaus los mus yog cev tsov, tib pliag ntshis hloov nkaus los mus yog tib neeg thiab yog tib tus tub hluas muaj zog kawg nkaus li ntag. Pov Kis Tsawb tau siv ntau ntau yam txuj ci khawv koob kawg nkaus li lauj, kom tes taw tub ntsuj mas muaj ceem tsis muaj ceem nyob rau ntawm lub vaj hauj sam ntawm no xwb, ua rau ib cheeb tsam ntawd mas tuaj cua ntxiag xwb ntag. Pov Kis Tsawb tus xib fwb ces yeej qhaib tes qhaib taw thiab tswj lwm xeeb nyob rau saud, thiab yeej tsis hais ib lo lus li ntag, rau siab ntso txheej khawv koob xwb lauj. Ces Pov Kis Tsawb los nws yeej rau siab ntso kawm cov khawv koob ntawm no thiab siv cov txuj ci ntawm no yam muaj zog kawg nkaus li ntag. Pov Kis Tsawb tau kawm thiab tau siv cov txuj ci tes taw tub ntsuj muaj ntau hom kawg nkaus li ntag. Pov Kis Tsawb tau kawm los ntawm tus xib fwb hauj sam ntawm no cov txuj ci tes taw tub ntsuj los ntawm hauj sam cov nrig khawv koob thiab nrog rau cov nrig tes taw tub ntsuj ntag. Pov Kis Tsawb tau siv lub tsov khawb tsov ruam tsov npuaj tom no tuaj mus, thiab tau siv hom tes taw tub ntsuj nab thos thiab nab qias. Yog li ntawd Pov Kis Tsawb pib kawm thiab pib kom txog tej no ntag, muaj ntau hom kawg nkaus, thiab siv cov tes taw tub ntsuj los ntawm peb txig yeeb ntag. Cov kab peb txig yeeb ntawm no yog ib hom muaj taug kawg nkaus li, tiam sis cov hauj sam ntawm no siv cov tsiaj ntawm no txhua yam kawg nkaus coj los mus ua tes taw tub ntsuj, siv poj kab ntsuas los yog siv poj kooj ntsuas, cov txuj ci tes taw tub ntsuj txaug mus txaug los muaj ntau hom kawg nkaus li ntag. Nab kaus nab npuaj, tsov khawb tsov ruam, thiab lub peb kab txig yeeb tsa ib sab taw nkag zuj zus tua rau fij fwj thiab npuaj tom no tuaj mus xwb. Yog li ntawd Pov Kis Tsawb tau kawm ntau yam kawg nkaus los ntawm Pov Kis Tsawb tus xib fwb ntawm no, thiab yeej tsis dog dig kiag li ntag. Pov Kis Tsawb yog ib tug neeg ua tshab li kawg nkaus, thiab muaj ntau hom txuj ci tes taw tub ntsuj kawg nkaus li ntag, thiab yeej tsis yog ib tug neeg dog dig li lauj. Pov Kis Tsawb rau siab ntso kawm xwb, kawm mas muaj ceem kawg nkaus li ntag. Pov Kis Tsawb tau kom Pov Kis Tsawb cov txuj ci tes taw tub ntsuj ntawm no los tau 15 hnub rau tom qab, Pov Kis Tsawb yog ib tug neeg ua tshab li kawg nkaus li lawm ntag. Ces nyob los muaj ib hmo ntawd, nag tshauv ces los rov zig zuag zig zuag rau ib cheeb tsam ntawm lub vaj hauj sam ntawm no. Pov Kis Tsawb nws pw rau ntawm lub txaj ntawd lauj, thiab taws tsawv tus tswm ciab ntawd xwb ntag. Ua ciav nyob rau hmo no, xob ces laim pes tsiav xwb lauj. Nyob li ntawm tus xib fwb hauj sam, ces nws yeej tsis tau hais ib yam dab tsi rau Pov Kis Tsawb li ntag. Tiam sis ua ciav nyob rau hmo no nag ces los zig zuag zig zuag xwb. Ces Pov Kis Tsawb saib ua ciav muaj ib tug txiv neej yawg hluas hluas tag zog, thiab muaj hnub nyoog thaj tsam li 25 xyoos xwb lauj, thiab nqa rawv ib tug pas coj txawv tib txoj saw hauj sam, thiab los rau ntawd thiab hais tias, Me tub, kuv twb qhia kuv cov txuj ci tes taw tub ntsuj tag rau koj lawm nawb. Ces zaum no txog kuv lub caij lub nyoog uas kuv yuav tau mus lawm, es koj nyob no ces saib xyuas koj tus kheej thiab. Tej txuj ci khawv koob kuv tau qhia rau koj ntawd, ces koj ceev cia kom zoo nawb mog, tsis txhob poob rau cov neeg phem tes, thiab tsis txhob cia kom lawv txhua leej txhua tus paub tias koj txawj tej txuj ci ntau tsav ntau yam ntawm no nawb mog. Xyuam xim koj tus kheej kom zoo thiab. Es txog kuv lub caij lub nyoog uas kuv tau mus lawm, ces Pov Kis Tsawb thiaj tias, Xib fwb, yog li ntawd kuv yuav mus ua dab tsi os? Ces Pov Kis Tsawb tus xib fwb thiaj tias, Me tub, kuv twb hloov dua cev moj zas lawm, thiab kuv twb hloov kuv lub cev ntaj ntsug lawm, thiab kuv twb plhis dua tshiab los mus yog tus neeg tshiab lawm os. Ces Pov Kis Tsawb saib ua ciav cov teeb ntsa thiab cov tsaum uas ntsa tuaj ntawm lub teeb thiab tus nplaim taws ntawd tuaj ntag. Pov Kis Tsawb saib ua ciav Pov Kis Tsawb tus xib fwb yog ib tug tub hluas uas zoo nraug ntxiag lauj, thiab ua ciav ho ev rawv tib lub khau khaum vaub khib nyob rau tom qab, thiab nqa rawv tib tug pas ntag. Hais rau Pov Kis Tsawb hais tias, Me tub, kuv hloov los mus yog ib tug vaub kib lawm nawb. Yog li ntawd hmo no yog txog kuv hmo lawm, es kuv mus lawm nawb mog. Yog li ntawd koj nyob ces saib xyuas koj tus kheej kom zoo, thiab cov txuj ci uas kuv tau qhia los rau koj ntawd, ces koj ceev cia kom zoo nawb mog. Txhua yam kuv twb muab qhia rau koj tag lawm, yam twg kuv txawj kuv yeej qhia rau koj tag thiab yam tsis zais kiag li ntag. Yog li ntawd xyuam xim koj tus kheej kom zoo, Me tub, ua ntej kuv yuav mus ntawm no lawm, ces kuv thov hais rau koj nawb mog, koj kav tsij mus tua kom tau ib niam txiv puav dab nyob rau puag tim lub roob zoov. Lub roob zoov ntawd yog lub roob zoov zuag no. Nyob rau tid mas muaj ib khub niam txiv dab puav mas loj kawg nkaus li ntag, thiab khub niam txiv dab puav ntawm no mas muaj hwj chim kawg nkaus li nawb, thiab tos niam txiv laj mej pej xeem los mus ua ntu zus xwb. Yog li ntawd koj kav tsij mus raws nrhiav thiab tua kom tau ib khub niam txiv ntawm no pov tseg xwb mas thiaj tag nawb. Kuv tsuas hais li no fab tseg rau koj xwb, es thov kom koj ceev cia tus pas caum cia ntawm koj kom zoo, thiab koj nyob ces saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb mog. Tej txuj ci tej thawj tuj ntsuj uas kuv muaj ntawd, ces kuv yeej qhia rau koj tag nrho lawm, thiab yeej tsis tshuav qhov twg kuv tsis tau qhia rau koj lawm nawb mog. Yog li ntawd me tub, kaj ntug tag kis ces koj tsis txhob nyob rau ntawm no lawm, koj kav tsij maj nrawm nroos thiab tawm hauv lub vaj hauj sam ntawm no mus nawb mog. Mus ntawm ko thiab mus rau sab hnub poob lawm, ces koj mus rau sab hnub poob nawb mog. Ces koj mus nrhiav kom tau ib khub niam txiv dab puav uas yog nyob rau ntawm lub roob zoov zuag ntag. Nyob rau ntawm no mus thaj tsam li xya hnub ke mas koj thiaj yuav mus txog. Tiam sis koj tsuas mus txog rau lub zos xwb, tom qab ntawd koj noog lawv, ces lawv yuav qhia lub roob zoov muaj lub npe hu ua tias roob zoov zuag no. Lub roob ntawd yog lub roob uas zuag kawg nkaus, thiab lub roob ntawd mas loj thiab dav kawg nkaus li ntag, thiab muaj qhov tsua mas loj kawg nkaus, thiab nyob rau ntawd muaj ib khub niam txiv dab puav tau ciaj los nyob rau ntawd tau 200 lub xyoo lawm, thiab muaj hwj chim kawg nkaus li ntag. Yog li ntawd koj kav tsij mus tawm tsam thiab rhuav tshem ib khub niam txiv ntawm no pov tseg, mas koj thiaj li yuav hla lwm qhov hauv kev mus. Yog li ntawd me tub, kuv tsuas qhia li no rau koj xwb, es thov koj mus pab cawm cov kwv tij Hmoob uas los mus nyob rau ib cheeb tsam ntawm lub roob zoov zuag ntawd, kom lawv thiaj muaj txoj kev ris pa thiab. Yog tias koj tsis mus pab lawv, ces tej zaum lawv yuav ntsib kev ntxheb ntxhov, vim yog tam sim no lawv tau teev tiav ib khub niam txiv ntawd yam zoo kawg nkaus li ntag. Ib lub xyoos twg yeej xa ib tug me nyuam mus rau ib khub niam txiv dab puav ntawm no, thiab sau se los ntawm txhua lub zos kiag, vim yog lawv muaj coob leej coob tus khiav ntawm qhov chaw ntawm no mus, tiam sis lawv yeej khiav tsis dhau. Yog li ntawd lawv thiaj li tau thov thiab tau hu ib khub niam txiv dab puav ntawm no, hais tias lawv mam li them se rau ib khub niam txiv dab puav ntawm no txhua txhua lub xyoo. Yog li ntawd, muaj cov txiv dab, lawv tuaj ua kev cai thiab tuaj coj dab, thiab tuaj ua kev cai tag lawm. Yog li ntawd, lawv txhua txhua lub zos thiaj tau them se mus rau ib khub niam txiv dab puav ntawm no noj txhua txhua xyoo xwb. Yog li ntawd me tub, koj yuav tsum tau xyuam xim koj tus kheej thiab mus rhuav tshem kom tau ib khub niam txiv dab puav ntawm no nyob rau lub roob zoov zuag nawb mog. Ces Pov Kim Tsawb thiaj tias, Ua li ntawd xib fwb, kuv mam rau siab ntso thiab mus ua koj lub luag hauj lwm kom tiav rau koj. Ces Pov Kim Tsawb thiaj tias, Xib fwb, yog li ntawd thov kom koj mus ua tau yam li koj xav tau, thiab tsuas thov kom koj mus ciaj nom ciaj tswv nyob rau sab nruab deg xwb mog. Ces Pov Kim Tsawb os tau hais li ntawd rau tus xib fwb hauj sam ntawd ntag. Ces tus xib fwb hauj sam ntawd nws txawm cia li yaj ntshis thiab ploj ntawm qhov chaw ntawd mus lawm. Ces Pov Kim Tsawb txawm cia li hu ob peb suab tias, Xib fwb, xib fwb, koj mus dua twg lawm? Ces tsis pom li lawm lauj, ntsiag twb to, xob ces laim pes tsias xwb ntag, nag tshauv ces kos si os, cua ces nplawm ntws xwb ntag. Pov Kim Tsawb nyob rau ntawm lub vaj hauj sam ntawm no nyob mus nyob los, thiab hmo no Pov Kim Tsawb yeej pw tsis tsaug zog li ntag. Pov Kim Tsawb ev rawv Pov Kim Tsawb rab ntaj xob laim, thiab nqa rawv nws tus pas caum ciav, thiab yeej coj rawv tib co hlaws. Cov hlaws ntawm no mas dub nciab xwb. Cov hlaws ntawm no nqa lawm puag zaj teb los, thiab yog ib hauv muaj hwj chim kawg nkaus li ntag. Ces Pov Kim Tsawb nws tau nyob rau ntawm lub vaj hauj sam ntawm no pw ib hmos kaj ntug hnub tshiab os, nplooj xyoob nplooj ntoos ces nplawm ntws xwb ntag. Pov Kim Tsawb sawv tsees los thiab npaj nws tus kheej txhi vog xwb ntag. Ces Pov Kim Tsawb nws thiaj li tau txheem tsuag tsuag nws cov khawv koob thiab yees siv los mus yog ib tus txiv tsov ntag txaij nraug kha thiab nqa rawv tib tus pas xwb lauj, tus pas caum ciav thiab ev rawv rab ntaj rau ntawm nws nraub qaum thiab tseem khuam rawv nws lub hnab uas muaj nws cov xwm khawv koob nyob rau hauv tib si thiab ntag. Ces Pov Kim Tsawb tau nkag thiab tsoo los mus lauj, ua ciav lub vaj hauj sam ntawm no yuav nyob tob kawg nkaus li thiab nyob rau hauv cov hav zoov mas loj li loj xwb lauj. Ces Pov Kim Tsawb tau tsoo thiab tau tawm hauv lub hav zoov ntawm no los mus, tiam sis ua ciav Pov Kim Tsawb tawm los tau ob hnub ob hmos kiag, ces Pov Kim Tsawb yeej hla los tsis rhab li ntag. Ces ua ciav Pov Kim Tsawb tsoo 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 los mus txog ntua rau ntawm ib lub roob, lub roob ntawm no yog ib lub roob uas loj thiab siab kawg nkaus li ntag. Ces Pov Kim Tsawb mam li nce ib tsob ntoo uas luaj nkaus li ib puag ntawd nce ntau plaws rau puag saum ntsis. Ces Pov Kim Tsawb mam li sawv saud thiab nuam yaj saud, ntsia tuaj mus rau ib cheeb tsam ntawd saib puas muaj zej zog. Ua ciav Pov Kim Tsawb ntsia tuaj mus rau puag nrad, ua ciav nyob rau puag nrad lauj, muaj ib lub roob zoov ntsuab xiab ntag, tiam sis ua ciav ho muaj ib lub zos nyob rau puag tid, thiab rauv taws nco nco pas nyob rau tid tuaj. Ces Pov Kim Tsawb nws thiaj li tau npaj nws tus kheej thiab yuav nqes los mus rau puag tim lub zos tid ntag. Thaum no ces Pov Kim Tsawb nws thiaj li tau taug kev nrawm nroos thiab maj nrawm nroos nqes los mus txog ntua hauv no, thiab tsoo cov hav khaub hav tsuag ntawm no los mus rau puag tim lub zos tid lawm ntag. Es noj qab nyob zoo rau tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, thiab nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus, thiab tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Es kuv twb muab piav thiab tham los tau ib nyuag pliag lawm thiab, ces peb npaj siab soj qab taug lw tos mloog Pov Kim Tsawb ntu 58 tom ntej no. Nyob li Pov Kim Tsawb ntu 58 tom ntej no los kuj yuav yog ib ntu uas muaj ntau lub ntsiab lus thiab tham tau txawv txoos ntshai los ze zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Kuv ib tsoom me phooj ywg, yog tias nej tsis xav li cas no, txhob nco qab nias tiv tas nias kaum like kaum share ua dej siab txhawm rau kuv tus tham thiab. Yog tias leej twg nyuam qhuav los caum tau kuv ntu ntawm no tshiab tshiab no los txhob nco qab nias lub pob thiab nias lub tswb caum kuv, es kom kuv tso zaj tshiab tuaj los YouTube thiaj xa ncaj qha tuaj rau ntawm nej lub xov tooj, es nej thiaj thawj thawj tus xub muab tso mloog ua ntej kiag ntag. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau Pov Kim Tsawb ntu 58 tom ntej no, es ua tsaug ntau.